Malawi Brief. John Mangochi ndiliso pano monga mmene timachitira kunena kutsimikizana kuti gawo lokhala mafuta likumaloledwa kulowa. Awandi matanki amene akulowa mdziko munomo kuti achite izi nkhani ya mafuta, kuvuta kwa mafuta. Ife takhala tikumazitsatira zinthuzi kuti muone ndithu Amalawi musade nkhawa. Nkhani ya mafuta okha akuloledwa kumabwera, ndiye monga ena kumayankhula zambirimbiri ayi boma likulephera kupanga ujeni mafuta. Nkhani si utsogoleri yayi, nkhani yoti kusija kukuli mavuto aza mikangano ya zisankho. Ndiye tikamayankhula mukulowesapo ndale kumana kuti president walephera kuyendesa dziko. No. Simungapereke chiweruzo mu nthawi yochepa ngati iyi. Kodi mukudziwa kuti chisankho chinadusa ku Malawi? Izi ndi matankara amafuta amene akubwera uko ku Malawi. Pano pa Songwe border chikuloledwa ndi chimene chichi basi. Kusonyeza kuti pali mgwirizano umene ukuchitika pakati pa boma la Malawi ndi Tanzania. Ngakhale kutsijako kuli mavuto oti ndipovuta kuti munthu akapangeko business. Matanki ndi amene pa nthawi inoyi matanki akulowa ndithu. Mmene ndayimira pa chifikireni pa boda apa, matanki amene alowa pa almost 10 kapena 12. Ndiye ndikutsatirabe kutuluka mchipata cha Malawi ndikupita ku Tanzania kuti muone one by one. Chifukwa ife tikamakupasani report zimakhala zinthu zoti pa ground zikuchitika. Mmene tikunena panopa ndithu kuli ndandanda wa matankara amafuta kuti Amalawi vuto la mafuta lichepe. Ndiye mwina nkutheka mukumada nkhawa kwambiri kuti kodi tsogolo lathu likhala pati. Apa ndikusendeza pa bridge ya Songwe, chipata icho chikuonekacho cha Tanzania, kunena kuti tikuoneseni zichito. Tikanena nkhani ya ntchito zina ndiye kulibiretu magari moto sakuyenda, zinthu sizili bwino. Akungooneka ndi matankara okha ndi amene wawa matankara ndithu. Matankara okha ndi amene akuoneka. Apa ndasendeza mbridge kubwera munomo mbali ya Tanzania kuti tikuoneseni akubwera ndithu mwakatiti matankara nthawi imeneyi yatu 1 matanka amenewo. Sijairo kwavutiratu kwambiri, kwavuta kwambiri sijairo. Asilikali ndithu ali paliponse ndi amene akuperekeza. Kumene kuku kwavuta, business iliyonse ikuvuta. Apa ndili pa bridge ya Songwe. Tikamanena zoti project ya dziko lathu yayima ndi imeneyi Songwe one border stop iza palibe chimene chikuchitika mkati mwakemo. Ndiye muziona Malawi ife tikabwera kuno sikuti alipo amene watituma iyayi, koma iyi ndi Songwe river pa bridge, tili bridge. Sijairo kukuvuta ndithu. Ana amuna akuona zipsinjo. Apa ndachita chidwi ndikukuonesani matankara mbene akubwerera. Silingasunthe muyezo osendeza kumene kukuoneka zikwangwani za sije la Tanzania ako, koma matankara okawa ndiye mwaona ndithu. Matankara okha mwaona. Tikapita kwinako tingambe kulandira ziporoporo, chifukwa kuli anthu ambiri amene athawira ku Malawi
poganizira za moyo wawo kwama munichitira umboni kuti izi zintezi kuoneka matangarawa akudutsa ndithu atanyamula mafuta eyetu kabridge kauchita kugwedezeka. Songwe River ndi imeneyi sijalanza tu zinthu sizili bwino, zinthu sizili bwino. Matangara kubwera mwakatiti ambiri, matangara kubwera mwakatiti ndithu yayi at least pena pake pachitika bwino. Mmene zimachitika zinthu izi kuti kwamveka sound, nthawi yomweyo ndinatenga phone kuwayimbira Mai Jesse Nyilongo. Nthawi yomweyo madam tili mu ambush, ndipo kumbuyo kwanga kunali George Saonda anandipatsa funso kuti zikachitika moteremu ngati we msilikali upanga chani. Namuza kuti ndauza kale anyamata zochita, chifukwa nthawi imene futi inalira konivo yonse inayima, ndipo itayima ndinauza anyamatawo zochita ngati titakumana zinthu izi inu musapange izi zimene zoti zinazo siningalankhule chifukwa ndi zathu za usilikali mmene mmachitira mukakumana ndi ataki ndi siningazike pa air. Koma ngati wa polisi atafuna kuti adziwe kuti chidachitika no ndi chiyani futi italira ndakuyenera kundifunsa kuti ndi alongozolere. Zitachitika motero momwe ananena vice president, ine nanena kuti okay fine, mmene zakhaliramu tiyeni tinyamuke tidzipita ku Lilongwe. Ndipo VP ananena kuti no, tipite pa police. Nati no, tikapanga ripoti ku Lilongwe tisapange ripoti apa, ifo tikapanga ripoti apa tiyambanaso ndi anzathuwa. VP anati no, tipange ripoti pomwepo patichitikira zinthupo. Your Excellency, tikufika pa polisi ya Mponera, apolisi anatuluka ndikuyamba kwa kankha anyamata amene athu amene amathawira kuti ku polisiko. Zimene neyo zidanipesa chisoni and zidandiwawa mu mtima mwanga. Bwererani kuno siku chipani, bwererani. Opanga zimenezo akhala mwini wake osi mbwana, osadiso kapena sergeant kapena constable ai koma osi. Ndinalankhula mawu, bwana osi ndingakupempheni kuti mulankhulane ndi wamkulu wathu amene tinaye pano amene ali vice president. Ngati mulepere kulankhulana ndi vice president bwanji mulankhulane ndine. Koma bwana amene yoyo bwana kuti ndi wa polisi mwina akudziwa ndiyeyo anapanga behavior yoyipa kwambiri. And kuchilokanga kuti mwina ndi constable, mwina so constable ali bwino akhoza kumalamula pa station ipo. And anachita kuonekeratu kuti iyeyo akupanga ndale osati kuteteza anthu. Tinavutika Your Excellency, and kunena mwachilungamo ndi athokoze anyamata amene tinali nawo chifukwa tine ndi security yakwanira kwambiri. And security amene wawa Your Excellency si anu yayi, nda security vice president. Chifukwa vice president mwina anali konka ulemu pang'ono pamene kanakhala kuti ndi security yanu mwina pano mutamvote nalibe mabatire tagwetsera kucha. Chifukwa zinali zinthu zoti ifenso tidamva kupweteka kwambiri kuwawa kuti tithandizidwe ndi polisi sitinathandizidwe. Sindikupanga blame kuti headquarters sina ndikuti ndinayankhula nawo bwinobwino kumvetsetsana, koma osiwa apa pa Mponera ndi amene anapangitsa nkhondo yonseyi. And kwa ine kuweruza kwa ine Your Excellency ameneyu anachita kutumidwa chifukwa iyeyo ngati wa polisi mene ndimamupeza Your Excellency atavala ka vest zokuti so ndi wa polisi ka vest itu mtima silipa sitake tili kuphazi. Anake awiri wa CID mmodzi ndi kanali constable sinamone bwino futa anavala kasukumba. Your Excellency ali oledzera mpaka na ndinafika kunena kuti ndikumuimbira phone pano pa Inspector General, ndikamachoka pano Inspector General adzaone yeka kuti asitikali yake aloledzera mowa. Nditangotero anaja anathawa anzawo anauza tawani 14 nali ntazindikira kuti aloledzera. Your Excellency tsiku limeneli popanda ineyo kuti mwina ndinaomba mfuti Your Excellency anthu akanavulala.
ndi mwina so akanaphedwa kumene.